Ашьха ааӡара аԥсуаа жәытәнатә аахыс рнапы злаку культуроуп. Ацхеи ацәеи еснагь азҿлымҳара рыман адәныҟатәи аџьармыкьаҿы. Убри аҟнытә уи аекономикатә хырхарҭақәа ируакуп. Аԥсны беиоуп ацха злыҵуа аҵиаақәа рыла, дара рхыԥхьаӡара 2000 иреиҳауп, 100-ла урҭ рахьтә ендемикқәоуп. Ҳтәылаҿы ашьхымӡақәа ныҟәыргоит ашьха ҭыԥқәа рҟны еиԥш алаҟәыраҿгьы. Ашьхааӡаҩцәа гәыԥҩык раалыҵқәа цәырыргеит раԥхьаӡа акәны еиҿкааз ацха афестиваль аҿы. Афон Ҿыц имҩаԥысуа ацха афестиваль аҿы ицәыргоуп ҳтәыла араионқәа рҟынтәи ашьхааӡаҩцәа раалыҵқәа. Араҟа иҟоуп еиуеиԥшым ацха ахкқәа, асаранџь, ацәа, ацхаӡҩа, ажәакала, ашьхыцқәа ауаҩы ирҭо зегьы. Аԥсуа ашьхыц, мамзаргьы абхазианка ҳәа изышьҭоу, аусура иацәымаашьо, злеишәа бзиоу ашьха ҳәа иԥхьаӡоуп. Иара аԥыц хәхәа иабзоураны егьырҭ ашьхыцқәа ахьзымнаӡо ашәҭқәа рҿгьы аматиа изнагоит. Шықәсы рацәала ашьхымӡа ныҟәызго, иацу акәамаҵамақәа бзианы издыруа афестиваль иалахәыз ашьхааӡаҩцәа азааҭгылеит дара рнапы злаку аус, насгьы лаҵарамзазы ирыԥшыз ацха адҵаалара ахьынӡамоу. Абраҟа иазгәаҭатәуп ашьхааӡаҩцәа аалыҵ аҭираҿы ахьысҳарақәа шрымоу. 130, 140 рҟынӡа сымоуп аԥсуа ашьхымзақәагьы, рамочникқәагьы зегьы еилаҵаны. Шәара бзиа убароуп, нас алыҵшәоу. Дара бзиа умбакәа алыҵшәа уоуӡом. Сҭаацәа, схәыҷқәа, хәыҷқәоуп, аха исыцхраауеит, исывагылоуп сҭаацәа, схатә ҩыза. Нас урысшәала уҳәозар, семейный бизнес. Абыржәы майский мёд ҳәа иҟоуп, нас ашьха, ацха змоу зегьы ирдыруеит, майский закәу, каштан закәугьы. Аҩны игылоуп зегьы, гарҭа ҳамаӡам, иабаҳго? 500 слахыҳәҳәаҩ сымоуп ачхымӡаҭра. Абыржәы амаи азыҳәан хә-тоннак ацха ԥшны исызгылоит, иахьызго сыздырӡом, изысҭогь сыздырӡом. Абра саанагеит, арагь ВДНХ-гьы Москвагь сыргахьеит, аха реализациа ҳамаӡам. Ашьхымӡаацәа рганахьала аҳәара ҟаҳҵоит. Аҳәынҭқар иҟынӡа инаркны зегьы рҟынӡа ашьхымӡааӡацәа ацхыраара рырҭартә. Ҩба-хԥа шықәса раԥхьа иҳаӡган иргон ацха. Анхаҩцәа ҳзыҳәан даара ҳманшәалан. Иахьа уажәы Урыстәыла иҳазгом, арахь иҳазгом, арахь иҳазгом, ҳагәнаҳахан ҳаанханы ҳауп. Афестиваль ахь имҩахыҵыз аԥсшьаҩцәа ацха ахкқәа ргьама баны ргәы иақәшәоз аалырхуан. Нам нравится на вкус, какой он, не имеет значения. Главное, чтобы он был вкусный, приятный и полезный. Мы купили липовый мёд, очень вкусный, надеюсь, что полезный, прямо вообще абхазский, натуральный. Будем радоваться и есть. Спасибо всем. Афон Ҿыц имҩаԥысыз ацха афестиваль аҟны ицәыргаз аалыҵқәа аҭыԥан рхаҭабзиара агәарҭон аветеринар-санитартә експертиза аҟәша аусзуҩцәа. Иааины изҳәаз иааигәаҳҭарц ҳҭахуп ҳәа убырҭ зегьы анализ ара излаҳалшоз ала ирзааҳҵеит. Ҳа инарҭбааны изҭахыз иахьнеитәыз раҳҳәеит, уахь инеины игәаҳҭоит рҳәеит, аха иахьа иахьынӡагәаҳҭаз афестиваль иалахәыз зегь рыцхақәа бзиан. ГОСТ ҳәа изышьҭоу иаднакылоит. Ҳтәыла араионқәа рҟынтәи ашьхааӡаҩцәа злахәыз ацха афестиваль еиҿнакааит ақыҭанхамҩеи ақыҭеи рырҿиара ацентр «Қард», аԥсуа милаҭтә ашьхааӡаҩцәа рхеилаки Афон Ҿыц анапхгареи иҟарҵаз адгыларала. Уи мҩаԥган ақыҭа аҿиаразы еиду амилаҭқәа реиҿкаара аҿиара апрограммеи Европатәи Еидгылеи еицымҩаԥырго апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны. Еиду амилаҭқәа реиҿкаара аҿиара апрограммеи Европатәи Еидгылеи еицымҩаԥырго апрограмма хықәкыс иамоуп ақыҭанхамҩатә хырхарҭақәа ацхыраара рыҭара, аҭыԥантәи анхацәа раалыҵқәа рӡыргара, нас аџьармыкьахь рцәыргара. Афестиваль ахь имҩахыҵыз ахәыҷқәа рзы иаԥҵан арлахҿыхратә программа. Ашьхыцқәа реиԥш еибыҭаз аниматорцәеи дареи еиуеиԥшым ахәмаррақәа еиҿыркаауан. Иҟан иара убас ацхатә стиль ала еизгаз афотозона. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.